Malawi Today. Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Nkhani imene yamanga nthenje kapena kuti imene ili mkamwa mwa anthu ndi yakulandidwa page ya Prophet Lyabunya. Munga muziwa bwino kuti Prophet Lyabunya ndi mneneri amene amakhala akulosera zinthu zosiyana-siyana muno Malawi. Makamaka iyeyu amapanga kwambiri nkhani zake za ndale. Nde kumeneku kwa chitika zochitika makamaka kupeje kwakeko kwapezeka kuti munthu wina amene amakhala akumunena kuti akuti iyeyu akugwirizana ndi chipani cha MCP kuti asokoneze ufulu wa democracy makamaka pochita zinthu zosakhala bwino. Ameneyo mkulu amene dzina lake akuti ndi Macfarlane Ngwinjiri. Nde wakhala akumunena zinthu zambirimbiri koma iyeyu Macfarlane Ngwinjiri amangoyang'ana. Ndipo chimene wachita mkulu ameneyo anakwanisa kupanga hack page ya Prophet Lyabunya ndi kuitenga ndi kulowa live pompo. Nde tatiye tione kuti zinthu zimene zizayenda bwanji. Mutha kuona kuti page imeneyo ndi ya Lyabunya ndithu. Nde tatiye mumve kuti nkhani yonse inakhala bwanji komanso kuti mkulu amene anayankhula zotani after atalowa live. Hello, yes, good evening. I don't like to do this, and I respect the verse of God. Kwa ine ndizochitisa manyazi choni yakuti I have to be seeing a powerful man of God like him posting such things. And this must be a warning because he's not the first person I'm seeing posting such things. Izizi ndende kunenesa. I'll be taking down each and every account. Imene zikamba zaini. I don't have time to be getting involved in politics. I don't have time because of whatsoever you do. When in interview, recover this page. God should show you how to recover this page. John, learn to approach Antu and Aguze and Jimmy Kuchitika rather than Gundonongera Zina. I'm not involved in anything concerning about MCP, DPP, PP. I don't care whatsoever party. Ine nimabanga zanga page mulungu akonese how you are going to recover it. I don't Nitu mmenemo ndi mmene wayankhulira mkulu ameneyo after kutenga page ya Lyabunya. So mmenemo ndi mmene zakhalira komanso that's what he said after taking that page. So mmenemo ndi mmene timafuna kuti tikuuzeni kuti mmene zakhalira koma kodi kweni chimene chachitika ndi chiyani kuti zonsezi zichitike. Nde apa pali nkhani yonse mmene inayendera imene akulongosola Lyabunya. Mmene mwalongosola nkhani zambirimbiri koma tingofuna kuti mumveso zonse mmene zayendera. Very important. So mukhala chidwi ndipo mukumbuke chilichonse chimene mulungu akunena. Now munthu wina kulankhula maonena kuti Malawi is in bad shape. That person is correct. Very correct. As a country, we are in bad shape. Dziko la Malawi lili mu bad shape. And anthu ena nkumanena kuti kodi MCP ikawinaso zinthu zipa kufika pati. Dziko lino lifika pati. Kodi silizagula bread pa 10,000 Malawi kwacha? Kodi dollar sizafika pa 10,000 Malawi kwacha? Rand sizafika pa 5,000 Malawi kwacha? Sugar sizagula pa 50,000 Malawi kwacha? You know, anthu ali ndi mafunso ambiri amene akufunika mayankho. Very important. Ndofuna ndikuwuzeni chinthu ichi. Anthu ambiri afika potaya mtima. Anthu ambiri afika pona kuti I think ngati Malawi zinthu sizisintha. Koma ndofuna ndikuwuzeni chinthu ichi. Kunena kuti
palibe chomulaka Mulungu. Ndikubwereza, palibe chomulaka Mulungu. Ngakhale dziko la Malawi litaoneka kuti laipa bwanji, koma ndifuna kutsimikizira kunena kuti palibe chomulaka Yehova. Zinthu zaipa m'Malawi muno, yes, it's true. Economy si bwino m'Malawi muno, yes, it's true. Koma that does not mean there is no hope. There is hope. There is hope. And the hope that we have as a country, ndipo kapo atsogoleri athu akasankha kumvera Mulungu. Lero ndiyankhula momveka bwino kwambiri ene motsindika, mosaopa, kunjenjemera kamene kutekeseka. Chifukwa ngati anthu abwino azakhala chete, dziko lizawonongeka. Anthu ngati ife ngati ngakhale chete, Malawi is drowning. We have a very serious governance problems as a country. Koma this serious governance issue is solvable only ngati atsogoleri athu angasankhe kumvera Mulungu. That's all. Ngati atsogoleri athu angasankhe kumvera Yehova, zinthu zisintha m'dziko muno. Ndikubwereza, ngati Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, amene ndi mtsogoleri wathu, angapange chisankho chomvera Yehova, ndikuchita zimene Yehova wapanga instruct kuti achite, zinthu zisintha m'dziko muno in an instant. Koma ngati atsogoleri athu, particularly Dr. Lazarus Chakwera, samvera chitsogozo chimene Mulungu akuwapatsa, I'm afraid kuti Malawi ipa kopya. Malawi ipa kuposa panopo. Because ndinaona masomphenya. Masomphenyamo ndinapezeka ndili pakati pa nyanja yofira, the Red Sea, and kwinako kumabwera Aigupto, asilikali acha Aigupto. Ntadzidzimuka masomphenya amenewa, ndinamba kupemphera Mulungu, mukulankhula kuti chani, mukunena kuti chani. Ndili pakati pa Red Sea ndi Egyptian soldiers are approaching. It's either ndipange give up ndibwerere, my Egyptian soldiers ndipange recapture ndibwerere kukalavula gaga, kapena kutsogoloko kuli Red Sea ningolowa madzi, I should just drown in the sea. Kapena nimvere zimene mneneri wa Mulungu angayankhule, zimene through mukumvera kwanga God is going to part the Red Sea. That's where we are. That's where we are. Koma kunena kuti ngati Malawi tibwereranso ku Aigupto, zimene ngozo Mulungu sazilola. Kunena kuti tipanga drown mu Red Sea,
chimene ndi chisankho cha atsogoleri athu. Koma ndikufuna ndikuwuzeni Amalawi kunena kuti Mulungu achita miracle. Ndinanena mumveka bwino kuti Mulungu adzuke ndi kukondera dziko la Malawi pali anthu amene akuyenera achotsedwe, pali zimene a president akuyenera achite. Very important. And nankho mumveka bwino kuti ngati a president athu sachotsa munthu ameneyo ndazi zake and sapanga pick anthu oyenera for running mate, I made it very clear kunena kuti sazapanga maintain victory. Said that again and again. Sazapanga maintain victory. Now, ndi zinthu zina kuwina, koma ndi zinthu zosiyana kupanga maintain victory. Ndi zinthu zina kuwina, koma ndi zinthu zosiyana kulamulirabe mpaka 2030. Chifukwa ngati a president athu sapanga zimene Mulungu akuwapempha kuti apange, salamulira kufika 2030. Forget it. Forget it. Adzachoka by force. And adzachotsa by force. Eni ngati samvera Mulungu ndikuwachotsa pa mpando by force, ndizabwera pano ndiye ndidzalongolola. For remember, ndikapereka langizo liko kwa Mulungu, munthu osamvera zinthu zile zikachitika, nimabwera kudzasokosa mmene nasokosera za SKC. Because ndi munthu oti napatsa malangizo kambirimbiri koma salamvere. Ensechitika nabwera zasokosa. Nawo pano ndikupereka malangizo ambirimbiri kwa president. Chifukwa ndimawakonda, chifukwa Mulungu amawakonda. Koma ngati samvera, zikawachitikira zikaonekera, ndizabwera uzasokosa. I hate saying I told you so. I hate saying remember what I told you. I hate saying remember what God had instructed you. Because muuzimu pakali pano ndikamapemphera zinthu zikupitirizika kuipirabe. Ndafika po yusi pakali pano ndili kuphiri. Panjapa kuntunda uko ndi phiri. Limene from here tikhato kukwera. Ndizapanga kuno chani? Ndizapemphera dziko la Malawi. Ndili kuno kuzapemphera dziko la Malawi. Ndili kuno kuzapemphera zisankho. Ndili kuno kuzapemphera atsogoleri athu kuti Mulungu apatseni mtima wotakumverera. Chifukwa I'm very afraid where we are going. Ngati samvera Mulungu. I'm very afraid where we are going. Because zafika pachipoti nkamapemphera kumaona masomphenya anthu akuotcha ma ballot papers. Ndikumaona masomphenya anthu akuotcha ma ballot papers. Ndikumaona pansewu pali mwazi. Ndikumaona anthu akufa. Ndikumaona anthu atasaina paere. Timalizeni tatsala pati. And ndichenjeze mwazi somo za Yehova ino Malawi Defense Force and Malawi Police Service kuti ngati mukuganiza kunena kuti muzapanga control ziwawa zimene zikubwerazi, then it's a spiritual error. Chifukwa ngati president atusamvera Mulungu, ziwawa zidzafika pa out of hand, unmanageable. You will not contain them, you will not manage them, things will be bad. Now, can you imagine dziko lonera kuti ndife osauka popanda ma sanction aliwonse? Imagine
a state in which we have been sanctioned. We have been abandoned by the international community. We have been left alone with no one interested to invest in this country, no one interested to support this country, to lend money to this country. Imagine how worse are we going to become. That's why I'm afraid. That's why I'm afraid. Ndikuona dziko likuipa. Ndikuona zinthu zikuipa. Chonsecho chifukwa cha kusamvera Yehova. Chifukwa cha kusamvera Yehova. Chifukwa cha kusamvera Yehova. Chonda Malawi. Tikhale m'mapemphero tipemphere. Ndanenatu kuti kuwina ndi kwina. Koma kupanga maintain kuwina ndi kwina. Kuwina ndi kwina. Koma kulamulira fika 2030 ndi zina. Nana kale simenezo. Ena kuti takamba nzanifi. Ndikamba zanifi. Don't worry. In a few minutes from now. Ndikamba zanifi. But panopo ndikuyankhula za ma vision ndikwaona. They're serious. They're serious. Zinthu zipa mdzikomo. Ngati Dr. Lazarus Chakwera, a president athu amene timawakonda, samvera zimene Mulungu ako ayankhula, ayiwale zolamulira mpaka 2030. Akutero Yehova wamakamu. Ngati a president athu Achakwera samvera zimene Mulungu ayankhula, ayiwale zolamulira mpaka 2030. Ayiwale zopanga maintain victory. Ayiwale za economy ya dziko lino kusintha. Ayiwale chabwino chilichonse kuchitika. Ngati a president athu samvera Yehova, ayembekezere zinthu kuipa kopsa mdzikomo. Ayembekezere my ideas, my suggestion are resignation. And he is going to regret. He is going to regret. That says the Lord. Ndinakusankha kupatula. Ndikukuyika kutsogolera anthu anga. Koma wapanga mistake ambiri. Amene ndakhululuka. Koma ngati ungapitirizebe kupanga ma mistake, ndikuchotsa pa mpandopo. Ndipo sumaliza matemo ako osawiri. Says the Spirit of the living God. Ndipo ndidzakuchotsa mokuyalutsa. Ndidzakuchotsa moyiritsa manyazi. Ndipo chifukwa cha kusamvera kwako, anthu ambiri azaluza miyoyo yawo. Katundu wambiri azawonongeka. Chuma chizasokonekerabe. Chifukwa sunamvere chitsogozo chimene ndinakupatsa kudzera m'mazitumiki anga. Ine Yehova wamakamu. Sindilosangalala, sindilokonda, ndilokwiya. Chifukwa mwana wanga amene ndakusankha kupatula, ndikubwera nawe mu mgwirizano kapena kuti covenant. Wataya njira yako. Ndipo watsata kuopa anthu amuchipani. Watsata kuopa anthu ooneka ngati chipanicho nchakunyumba kwawo. Wasankha kumvera mauphungu zitsogozo zopanda kutsogozedwa ndi Mzimu wanga woyera. Ndipo ine Mulungu amene nakuyitana ndakwiya nawe mwana wanga. Chonde mwana wanga ifanira kunena ndine. Usalole kuti mkwiyo wanga upitilire. Chifukwa zavutikitsa anthu osalakwa. Uzaphetsa anthu osalakwa. Uzawalongetsa zinthu zochuluka. Chonde mwana wanga ndikuyankhula ndikuyitana kunena kuti bwerera. Numvere mawu anga. Ndipo ine mu Yehova wamakamu amene nakuyitana iwe Lazaro, ndizadzuka kukhukhulukira ndi kukhululukira dziko lako.
ndizatambasula mkono wanga ndi kukhuza dziko lako, ndipo lidzachira. Chuma chidzabwereranso, anthu adzakuyamikiranso, anthu adzakukwezanso, ndipo azanena kuti president sikoma ameneyo, nanga paja pazimavuta pati. Akutero Yehova Mulungu wamakamu, amene akuyitana iwe. Chonde Amalawi, tendipempherera atsogoleri athu. Mulungu awapatse nzeru, Mulungu awapatse chitsogozo, Mulungu awapatse kuthekera, Mulungu awapatse zisomo zochuluka kuti atsogolere anthu ake. Mulungu amawakonda Dr. Lazarus Chakwera, ndipo sakufuna achoke pa mpando. Koma Mulungu akuti ngati samvera, Mulungu alibenso chisankho koma kuwachotsa mochititsa manyazi kwambiri. Chonde tiyeni tipitilize kupempherera atsogoleri athu, chifukwa tu zinthu sizili bwino. Pamene mmapatcha kuti pa ground ipa sipali bwino. M'Malawi muno ndayenda madera ambirimbiri madera amene ndayenda m'Malawi muno, ndikhoza kutsimikizana kunena kuti kuli madera amene ukayenda munthu ukampatsa 1000 kumayita kuthokoza siku mu Bwana Mulungu akudalitseni, kumadabva kuti 1000 akamaganayo chani. Izi kuchitika fa kuti anthu alibe ndalama, ndakapeza kochepa kwa iwo. It's a miracle. It's a miracle. It's a miracle. Chonde a president, Mulungu akupemphani, pangani zimene Mulungu akufuna mupange. Pangani zimene Mulungu akufuna mupange. Kutsogoloko kuli chivomerezi, kutsogoloko kuli moto, kutsogoloko anthu sadzaopa tear gas, anthu sadzaopa kuphedwa, anthu sadzaopa kumangidwa, anthu sadzaopa kukhabidwa kapena kumenyedwa, chifukwa uzakhala kuti ni mkwiyo wa Mulungu watsamnukira ndipo ukupanga manifest kudzera mwa anthu ake. Chonde president, mverani Yehova, tsatani chitsogozo chake, ndipo tidzapewa zambiri, ndipo tidzapulumutsa ambiri, says the Spirit of the living God. Now, pobwera yankhani ya ndalama ya NIF, ndifuna ndikuwuze nina kuti information imene ikhala kuyenda pa social media kuna kuti kunatoka ndalama zambiri za NIF, ndipo azibusa alanda ndalama za NIF. Pomatuka information iyo kuti ineyo ndi pa number 1 polandira ndalama za NIF. That's a fallacy. That's not true. That's a lie. Personally, I've not received any one kwacha, one tambala from the so-called NIF. In fact, I don't even know what NIF is. In fact, when I heard it, I had to ask my sons. I said, what is NIF? What's a NIF? They told me, they says, input program, what, I don't know, economic empowerment or something of sort. I was surprised. And when I spoke with some authorities, kuti, anthu akungona kuti kudya mabiliyoni itu. No, here's the truth. NIF ndi programu ya boma yobwereketsa anthu ndalama kuti azipangira ma business. I think I'm correct in my explanation. Ndondomeko imene sipanga strict kuti amene angapanga apply ndi ndani.
aphunzitsa akhoza kupanga apply, maloya akhoza kupanga apply, madokotala akhoza kupanga apply, alima akhoza kupanga apply, wina aliyense akhoza kupanga apply the same way azitumiki a Mulungu akhoza kupanga apply. Now pama billion, pama hundreds of billions of kwacha amene boma labwereketsa kudzera mbungwe limene la NIF, ena mwa iwo amene anapanga qualify kubwereka ndazibusa. And I understand ndazibusa oposa 5,000 abwereka ngongole imene ya NIF. And adakabwerekabe. So it's not the issue no kuti boma napereka ndrama specifically pereka kwa azibusa, no. In the name of ngongole, no. That's incorrect. Koma kuna azibusa oposa 5,000. Kamena mwantu amene abwereka ndrama za NIF, amene ndaziphunzitsi maloya, madokotala, alimi ndani, ena mwa iwo ndazibusa. Nchimodzimodzi kunena kuti pa over 200 billion or 300 billion any feature, alimi amene apindulapo ndi 20,000, aziphunzitsi amene apindulapo ndi 50,000, madokotala amene apindulapo ndi 15,000. The same way azibusaso amene apindulapo ndi 5,000 yakuti. Awa ndi azibusa amene anapita anapanga apply for ngongole ya loan. And anali ma group and 50. They were in groups and they applied. Some they qualified, some they did not qualify. In fact, I'm told kuna kuti in fact azibusa ene anapanga apply and they did not qualify. Because sakupanga qualify for ndiwe mbusa ndakupanga qualify kula ndi ngongole ya NIF, no. To them, when you're applying for the loan, they don't see you as a pastor. They just see you as an applicant who is supposed to qualify or not. So, seasons on our opposition as Tamangana, Jaguar Funda Busa, and Tamakas Busa, no. As Busa Amina Banga apply just like anyone else. And Abatron Gongoles, and another governor my groups, Mamma and Anapanga qualify. As Busa and Anabanga supply. The same way, Sanabanga qualify. Because Subakra favoritism could I find the Busa Banga qualify. As long as the Busa Banga apply, I bang qualify. No. So there is nothing like Ntamaya Badera, Yoti, Anifa Banga or Aboma Banga, State House Banga, Basaibika Gunifi, Kulas Angopeka was Busa in Ake, Amasanga. No. That's a lie. So there's nothing like Yabunya in Ramazambi Anifi. No, that's a lie. So I wanted to clarify there. No. Sizona, yeah. There is no such a thing. Sizona, there is no such a thing. Sizona, yeah. Alright? So I think I'm going to clarify. So, Osari Mugaona ndibiro magali moranga o mugaona magali moranga ndemuziti. Ali abunya muona ngoleza nefizi jaro zimene so no. No. Kugona ali abunya kuendera tinjale tanyuani basi. Ali ngongoleza nifi zimenezo. Aye, please. No. Magali moranga tokuenderawa. Ndogulidwa ndi anthu akufuna kwabwino ena through our businesses. So yeah, that's it. Kuma so yogera because the purpose na kezaboma mo chani no aye siyojo. So I think pane fipo ndankulapo kuma ndankula first kwambiri zimene Mulungu anandituma kuti ndilankhule. And iyi ndi warning ya boma, ndi warning ya kwa president athu, ndi warning ya wina aliyense mali muno. So pemphani dziko la Malawi chifukwa siri kufuna kunena kuti mawa mwambizo kenzo tawa Malawi muno zinthu zitaipa fawo ngati a president athu samvera zinthu zibadi ndipo sizinati Amalawi muzalira kwi kulakalaka kuti simabadwira ku Malawi. Well, ambaye wadalitseni fajokawa menepo. God bless you. It's been a pleasure.
Okay. I can imagine and hambili they believe kutandira dzindama dzambiri mbiri dzanifi. It's shocking. Ngongole munatenga no sintenga ngongole ine no matter what. Sintenga ngongole. Ndakuza ndikale kuti even zanifiso. Zanifiso ndadzoba mpolopata nthawizo lake. I didn't even know the meaning. You know sindikhalitsa mdziko muno ine. Ene pakati pa ndakhala ndikuyenda kwambiri. All right. Munaja nifi hai. No, that's incorrect. All right, amba kudalitseni ndikufune nonse zamwino zonse nonse amene mukupita kuonera mpira wa Real Madrid ndi ka timu yanji ka sintsala za mpira. All the best. God bless you. Until then, I come your way. This is Senior Prophet Osebunyo, all the way from the Prayer Mountain, and the right in one of the cars here. God bless you and shalom.